bolonga do surata naing piau na makataon no katata sude mate. Mulai ate ma di tuata, mulai ate manang di perpunguata, apala di tikyon. Marlas ni roha hita ima di nama jalo pasu-pasu perbogasan iana kota sian bagas joron di tuata. Jala saunari ma taulahon songon adat manggaradat ima tuulahulata simatupang siburian. Jadi mulai tema di Gokko jojo muna hasuhuto bulun nami. Jadi di son rodo hita sian poparan nyo puta se kota Batam. Boru bere ibe bere toga setijak. Jadi disialani di hasuto bulun nami di Babatua. Las ni rohamunai. Las do rohani poparan nyo puta toga setijak. Jadi disialani romahami apala di tikyon marlas ni roha dirap dot di keluarga Babatua nami. Jadi suang songoni ma di anak nami teh marhaha doau. Jadi ada naposo do piho. Jadi jadilah contoh ya di keluarga besar Toga Setinjak. Jadi keluarga yang baik, yang membanggakan di keluarga besar Toga Setinjak. Begitu juga di keluarga hula-hula Simatupang. Ya, terlumobi Siburian harus menjadi contoh yang baik. Itu pesan dari Toga Setinjak orang tua. Jadi selamat berbahagia. Semoga keluarga Abang Niba, keluarga baru menjadi keluarga yang langgeng sampai sahur matua. Ate. Jadi songonima Babatua nabu pasatami jala omatik kinami pasaton songon mengurupi ulota di tikyon. Jala adong dotong sian anggaran di punguata, otik susah dia songon nidok ni situ tua ma donon nami, sititi man si gopa golang-golang pangarahuna, otik susah dia naboi di pasat punguata setuata di Batama namanggoki pasu-pasuna butima.